Dzień dobry, Piotr Otrębski. Dzisiaj moim gościem jest pan Wincenty Pipka, były dziennikarz, szkoleniowiec, specjalista do spraw komunikacji. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o błędach w komunikacji. Na ten temat mamy jakieś 15 godzin. Od czego zacząć? No dobra, 15 minut. Czy to już był błąd w komunikacji? Pytanie. No takie przejęzyczenie. Nie, to było myślenie życzeniowe, także to wszystko jest okej, bo gdybyśmy mieli... Ale gdybym się nie poprawił? To ja bym też pana nie poprawił. I byśmy tak gadali. To byśmy powiedzieli 15 minut, a rzeczywiście powinniśmy mieć 15 godzin, żeby mówić o błędach w komunikacji. I tak byśmy go nie wyczerpali. Także myślę, że to rzeczywiście jakoś tak podświadomość panu podpowiedziała, że minimum 15 godzin powinniśmy na ten temat rozmawiać, żeby w ogóle odkryć problem. Bo wydaje mi się, że dzisiaj mało kto zdaje sobie sprawę z tego, jakiego rodzaju, jakiej wagi jest to problem. Tym bardziej, że mamy teraz świat bardziej nastawiony na siebie, na ja. Wszystkie komunikaty, które dostajemy, to jest ja. Nie? Jesteś tego warta. Masz prawo, żeby tam, nie wiem, komunikować swoją potrzebę. Masz prawo do realizacji swoich potrzeb. I tak dalej. To jest wszystko na ja. Nie? I to jest jakby, jeżeli już mówimy o problemach komunikacyjnych, no to rzeczywiście podstawowym problemem jest chyba to, że ten wektor jest skierowany nie w tę stronę, w którą powinien być. No to są takie pozytywne, jak na ja, masz prawo i tak dalej, to takie dowartościowujące. Dowartościowujące, tak. To jest chwyt, jak rozumiem. Tak, oczywiście. Nie? I to jest tylko, że to nam zaburza troszeczkę funkcjonowanie w jakiejś takiej relacji międzyludzkiej, bo komunikacja służy do tego, żebym ja się teraz z panem porozumiał. Jeżeli teraz ja będę mówił, że ja będę nastawiony tylko i wyłącznie na siebie, no to się nie skomunikujemy. No dobrze, ale czasem jest tak, że trzeba przekazać jakąś trudną myśl. Proszę, nie popełniając błędu komunikacyjnego, dać mi do zrozumienia, że jestem głąbem albo zachowałem się jak głąb, ale tak, żebym nie czuł się z tym najgorzej. No to w takim razie, najprostszym sposobem jest najpierw próba dojścia do tego, na jakiej podstawie ja tak mogę domniemywać. No ale nie mamy dużo czasu. To trzeba szybko załatwić. Jestem głąbem. Ale rozumiem, że rozmawiamy, pan nie rozumie, co ja do pana mówię i ja chciałbym teraz powiedzieć, że... Coś takiego. Wtedy rzeczywiście, jeżeli odwracam ten wektor we właściwą stronę i mówię, jak mogę panu pomóc w tym, żebyśmy mogli lepiej się zrozumieć, no to już jest pierwszy krok ku temu, żeby wziąć odpowiedzialność rzeczywiście, bo w komunikacji, tak jak w życiu, ja mogę zmieniać to, co zależy ode mnie. Więc jeżeli komunikacja między nami nie idzie, krótko mówiąc, tak kolokwialnie, no to ja pana nie zmienię. Po prostu jednym ruchem ręki pana nie zmienię. Natomiast na pewno mogę zmienić siebie. Jeżeli coś szwankuje, to ja mogę powiedzieć, jak mogę, biorę odpowiedzialność za te komunikacje, za te błędy komunikacyjne i ja mogę panu powiedzieć, jak mogę panu pomóc i tak dalej. I wtedy jest to takie wyciągnięcie ręki do pana, jest to wzięcie odpowiedzialności za te komunikacje. No też chodzi o to, żeby do mnie nie dotarło tak bezpośrednio, żebym się nie obraził, nie wstał i nie wyszedł, ale to pytanie zmierza do innego pytania, pokrewnego. Czy owijać w bawełnę, czy jednak mówić prosto z mostu? Mówić prosto z mostu, natomiast zawsze owijamy w bawełnę. Zawsze jest tak, że owijamy w bawełnę. Ale to język polski daje nam takie możliwości wspaniałe owijania w bawełnę, że trudno z tego nie korzystać. Anglicy na przykład, kultura anglosaska, mam wrażenie, jest, te warunki są takie, że bardziej bezpośrednio komunikat jest kierowany. Możliwe, może jest bardziej... Sama ta formuła na ty, prawda, od razu. No to też nie wiem, czy to do końca jest akurat wspomagające zawsze komunikację. Na przykład tak jak w tej chwili w naszej kulturze mam wrażenie, że w wielu przypadkach to burzy troszeczkę komunikację międzyludzką. Jednak zachowanie pewnej jakiejś takiej hierarchii wydaje mi się, że mogłoby pomóc. Szczególnie w kształtowaniu młodego pokolenia, które przyznaje sobie prawo do tego, żeby być na takim samym... Ale to już są kwestie, powiedzmy, jakieś tam inne, kulturowo-wychowawcze i tak dalej. No, takie jest moje zdanie. Natomiast jeżeli chodzi o komunikację, to wydaje mi się, że komunikacja nie różni się niczym od... trzeba obserwować naturę, jak jest. Nikt nie odkrył perpetuum mobile.
Nam się wydaje niesłusznie w komunikacji, że komunikat, który my wysyłamy, bez żadnej straty energii dotrze do odbiorcy. Czyli tak jakbyśmy puszczamy ciało w ruch i ono powinno tam dotrzeć, no nie ma czegoś takiego. 1 do 1. Zawsze 1 do 1 nigdy nie Czyli głuchy telefon, gdzieś po drodze tracimy coś. Zawsze wytracamy tą energię i nigdy ten komunikat w takiej formule, w jakiej my go wysyłamy, nigdy nie dotrze Wysyłamy 1 do 1. to słowo klucz, bo jestem przekonany, że komunikat wysłany mailem ma inną moc oddziaływania niż komunikat tak wyartykułowany, prawda? To już zupełnie inna jest. Prosto w twarz. To już zupełnie co innego. To jest tak samo jak z odbiorem. Jeżeli my tylko słuchamy czegoś, no to w jakiejś części sobie przyswajamy tę treść. Jeżeli słuchamy i widzimy, to w większej części. No i tu jakby dwa ślady pamięciowe Ja sobie. często stosuję taką metodę, że jak mam coś trudnego do zakomunikowania, bardzo takiego formalnego, wysyłam mailem, to w ślad za tym jednak idzie telefon. Wysłałem takiego maila, proszę to zrozumieć w ten i w ten sposób. No. I to jest takie działanie trochę łagodzące, ale wydaje mi się, że skuteczne. Często. Skuteczniejsze i też od razu odkrywające jakiś taki bardzo istotny zasób u Pana, że Pan jakby ma tę pełną świadomość, że ten komunikat po pierwsze trzeba wzmocnić, po drugie my wysyłając komunikat, on zawsze będzie jakoś tam zakodowany. Nie? Weźmy taką enigmę. Zachwycamy się naszymi naukowcami, którzy rozszyfrowali enigmę. Do rozszyfrowania jakiejś maszyny, która miała w sobie, co prawda, ten mechanizm tych wirników, potrzeba było 3 mega umysłów, 3 mega naukowców, wielu godzin, tygodni, miesięcy pracy, żeby rozszyfrować maszynę, która jest, no, jednak rządzi się jakimiś ograniczonymi prawami. A my niesłusznie jako ludzie przyznajemy sobie prawo do rozkodowywania drugiego człowieka tak po prostu. Tak samo jak wysyłamy komunikat, skoro do takiej enigmy potrzeba było tyle tęgich umysłów, to o ile trudniej jest z człowiekiem, który ma tych wirników bardzo dużo. Załóżmy teraz... A nie każdy jest Marianem Ryjewskim, no tak. Ale załóżmy, wie pan, teraz taką sytuację, na prostym przykładzie. Jeżeli zakończymy ten program, ja wstanę i puszczę krótki komunikat. No i jak było, nie? Do pana. I teraz to jest prosty komunikat. No, czy to jest komunikat w ogóle? Pytanie to jest komunikat? No to jest jakiś właśnie komunikat, Okay. bo to on może świadczyć. I teraz na to powinniśmy już nakładać te różne kalki, które powodują raz, że może ja nie jestem pewny, może jestem z siebie niezadowolony. Następna. To jest to, co ja mogę wyczytać z tego pytania. To, co może... Trzecia kalka, którą nakładam, potrzebuje uznania. Ja tak naprawdę może wcale nie chciałem zapytać, jak było. Ja może chciałem od Pana usłyszeć, że było super po prostu. I tak dalej, i tak dalej. I nakładamy na to ileś tych filtrów, my już wysyłając ten komunikat. Wypuszczając te 2 wyrazy, nakładamy na to ileś tam... I tak naprawdę często jest tak, że ja pytając Pana, może wcale nie chcę tej odpowiedzi, że było dobrze, źle, tam się, nie wiem, Pan pomylił, zaciął, można było to inaczej powiedzieć. Może ja wcale tego nie chcę, może chcę tylko tego poklepania po plecach i powiedzenia. No dobrze, Panie Wincenty, ale Pan o tym mówi w kategoriach błędów komunikacyjnych. To jest pytanie z kategorii tych, które powinniśmy sobie darować, na przykład po tego typu rozmowach? To Nie. Rozumiem, że jak skończymy nagranie, nie zapyta mnie Pan, czy było OK. Zapytam. To już myślę, co odpowiedzieć. Nie, żartuję. Wie pan co? Nie, chodzi mi o to, żebyśmy zawsze jakby mieli świadomość przy komunikacji z drugim człowiekiem, że założenie, że my na pewno wiemy, o co on pyta, że my na pewno wiemy, co on myśli, a my często popełniamy ten błąd. To stwierdzenie Pana z początku naszej rozmowy, że ja zakładam, że jest Pan głąbem, załóżmy, ja, bo to był duży skrót, inny, albo tak? ktoś inny, tak? Nie? To jest po prostu tak duży skrót poczyniony z czegoś, na przykład, nie wiem, załóżmy z mojego domniemania, że Pan się nie zna na komunikacji, a ja się lepiej na tym znam, więc ja robię prosty taki skrót myślowy. Gadam z głąbem, nie? Mógłbym, przepraszam za no, ale Pan wprowadził ten raz do rozmowy. I już... Ale Pan miał to zrobić tak, żeby nie czuł się urażony, więc ja dlatego tak się cały śmieję. czas jestem z siebie zadowolony. To oczywiście żart, nasi widzowie wiedzą, że to żarcik. Tak. W każdym razie, wie pan, i później już nie bazuje na rzeczywistości,
tylko bazuje na tym domniemaniu, na tym moim osądzie drugiego człowieka. I bardzo często my, komunikując się z drugą osobą, osądzamy tę drugą osobę. Właśnie, mam do czynienia z osobą, nie wiem, no już tutaj z tym głąbem... Czyli pozycjonujemy się, czasem tak, możemy się... w ogóle nie ma o czym z nim gadać. Nie? Często popełniamy ten błąd w komunikacji z dziećmi. Nie? I to jest jakby następna taka podpowiedź. Pierwsza jakby podpowiedź w komunikacji, to ja bym powiedział tak, nie myśl za drugiego człowieka, tylko rzeczywiście próbuj dociekać prawdy. No to jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz, którą warto w komunikacji brać pod uwagę, jeżeli ja zadaję pytanie, to czy mnie interesuje odpowiedź tego drugiego człowieka. Nie? To bardzo jest widoczne w komunikacji z dziećmi, ale też często w takich stałych związkach małżeńskich. Akurat dużo mam do czynienia z małżeństwami, prowadzę różnego rodzaju warsztaty dla małżeństw. Bardzo często jest tak, że my zadajemy sobie pytanie i nas nie interesuje specjalnie odpowiedź. My nie chcemy poznać tego człowieka. Powiedzmy taki przykład, jeżeli dziecko przychodzi ze szkoły, my zadajemy pytanie, jak tam było w szkole? I jak nie usłyszymy, że dostałem 1 czy dostałem 6, to reszta tak naprawdę tej zawartości często nas nie interesuje. I to jest kolejny... Chyba pana, że tak powiem. Ja zawsze... Przepraszam. Jestem głąbem. To już ad personam. Dobrze, ale panie Wincenty, to w takim razie o tych relacjach właśnie takich domowych też chciałem chwilę porozmawiać. Stajemy w sytuacjach komunikacyjnych, kiedy musimy wyrazić swoje potrzeby na przykład. To są trudne czasem sytuacje, bo te potrzeby też bywają różne, to wynikają z jakichś braków na przykład. Jak tutaj nie popełniać błędów w relacjach małżeńskich chociażby? O właśnie, w relacjach. Żeby być skutecznym. Po pierwsze, no tu jest kolejny błąd, taki, że my komunikację naszą między sobą chętnie rozwijamy, natomiast relacji już niekoniecznie. I nam się wydaje bardzo często, to jest błąd bardzo często powtarzany, że na samej komunikacji jesteśmy w stanie zbudować związek, powiedzmy, bo nie relacje. I my się komunikujemy często takimi komunikatami, że samochód zatankowany, obiad przygotowany, zakupy zrobione, dzieci odwiezione do szkoły i tak dalej. I to jest komunikacja. I tak przedsiębiorstwo pod nazwą małżeństwo może funkcjonować przez x lat, może właściwie całe życie funkcjonować, ale tam nie ma relacji. I w momencie, kiedy pojawiają się potrzeby, a niezrealizowane potrzeby będą rodziły problemy, to jest oczywiste, po prostu to nie trzeba być Einsteinem. Jeżeli się pojawią potrzeby, które powinniśmy komunikować drugiej osobie, że ja potrzebuję, czyli mam prawo do swoich potrzeb, nie? Niekoniecznie muszę mieć prawo do zrealizowania moich wszystkich potrzeb. To już jest jakby osobny temat. Natomiast mam prawo do swoich potrzeb i mam prawo do zakomunikowania tej potrzeby. Ale jeżeli nie zbuduję relacji z drugą osobą, a ta relacja polega na tym, że właśnie coraz lepiej się poznajemy poprzez komunikaty, mnie interesują odpowiedzi na moje pytania, mnie interesuje twoja osoba. Jeżeli z tobą siadam, robię ten specjalny czas i tutaj nikt nie wymyślił lepszego lekarstwa, jak czas na budowanie relacji, jak czas na rozwijanie komunikacji. I tego czasu nam często brakuje. To pytanie, jesteśmy w tej sytuacji właśnie, jedna strona komunikuje drugiej swoje potrzeby i teraz jak na to odpowiedzieć? Czy wskazane jest, żeby odpowiedzieć OK, ale moje potrzeby są takie, czy jednak odroczyć komunikowanie swoich potrzeb, bo to jest czas dla tej drugiej osoby? Jeżeli jest sytuacja typu trudna, widzę problem na horyzoncie, pojawia się jakaś sytuacja, niekoniecznie nawet wypowiedziana w emocjach, niekoniecznie nawet błędnie zakomunikowana typu ty nigdy nie pamiętasz o mnie, czy tam ty zawsze masz tutaj bałagan i tak dalej, bo to są oczywiście, wszyscy wiemy, błędne komunikaty. Natomiast jeżeli to nie jest w ten sposób powiedziane, tylko jest to bardzo przyjaźnie zakomunikowane, wiesz co, że mam taką potrzebę na przykład, żebyśmy, nie wiem, wyjechali gdzieś tam razem, coś tam. Ja mam na przykład inną potrzebę, żebyś ty ze mną pojechała na ryby, bo lubię wędkować. Załóżmy, no tak, nie? a druga strona powie, a ja mam taką potrzebę, żebyśmy siedzieli w domu. No I wtedy, i tutaj do tego jest potrzebna też cała otoczka. Kiedyś tam na potrzeby jakiegoś tam szkolenia, oglądając taki film Snajper, wymyśliłem takie ćwiczenie. Ale ten z Tomem Berengerem, czy ten późniejszy? Tak. Nie, ten późniejszy, przepraszam, ten z Berengerem nie. Ten późniejszy. I tam jest taka fajna scena,
Zresztą to się powtarza w iluś tam filmach. Jeżeli ten snajper sobie strzela do jakiegoś bardzo odległego celu, do którego ciężko trafić, i tak mamy często z naszym komunikatem, to nie jest tak, że on sobie, tak jak w westernach, ciach, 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 ciach i wszyscy padają. On siedzi i słucha. Jest wiatr taki silny, mocny, coś tam. Szereg coś tam. zmiennych parametrów Szereg do zmiennych uwzględnienia. parametrów. I wtedy dopiero oddaje strzał, nastawia celownik. I my bardzo rzadko... Ale jak pan porówna komunikację do pracy sapera, to już będę bardzo zaniepokojony. Jeszcze snajper ujdzie, ale saper, no to... No saper to jest właśnie taki, który idzie na oślep. Zwijać z tą rozmową. Natomiast jeżeli chodzi o snajpera, my mamy komunikat, nie? To jest ten nasz nabój, którym chcemy idealnie, perfekcyjnie trafić w cel, osiągnąć swój skutek. Czasem w samo serce. I my często nie bierzemy pod uwagę tych wszystkich warunków zewnętrznych, że teraz nie jest moment na to, żeby na przykład o tym rozmawiać. Nie? Albo ten komunikat jest zbyt ciężki jak na te warunki i wtedy my na przykład nie możemy go wysyłać tak prosto. Mam potrzebę, żeby tam, nie wiem, wyjechać. Nie? My musimy założyć jakiś tam, że musimy go puścić trochę. Czyli knujemy, czekamy na odpowiedni moment. Dostosowujemy do warunków. Ja wiem, że to słowo knujemy to tak prowokuje. Ale rzeczywiście to jest... W terminologii używa się takiego sformułowania sztuka komunikacji, ale w życiu nie traktujemy tego jak sztukę, a to jest nieprawdopodobna sztuka, umieć się komunikować. To prawda. Brać pod uwagę wszystkie zależności. To chciałbym jeszcze o jedną rzecz zapytać. Instytucje publiczne już jakiś czas temu zorientowały się, że język typowego, przeciętnego, przepraszam za to słowo, przeciętnego urzędnika jest trudny do przyswojenia odbiorcy z zewnątrz. Pisma urzędowe są skomplikowane, tasiemcowe, zdania wielokrotnie złożone, ustawa z dnia i tak dalej, więc rekomenduje się stosowanie zasad prostego języka. Nie wszyscy potrafią się jeszcze przestawić, ale powoli ta zmiana następuje. Czy tutaj też nie rodzi się pewne niebezpieczeństwo, że zaczniemy się ze sobą komunikować w sposób tak prosty, jak jakieś istoty pierwotne? Myślę, że nie. Myślę, że znaczy mam takie podejrzenie. No nie brałem udziału w konstruowaniu języka urzędowego, ale myślę, że on troszeczkę... No ale na pewno się pan styka z tą... No i wydaje mi się, że on z tym dyskursem. Troszeczkę został fałszywie tak skonstruowany, czy ma takie naleciałości po to, żeby wyrabiać pewną przewagę nad tam powiedzmy zwykłym obywatelem, który przychodzi, już na wstępie jest taki malutki, bo on już w drugim zdaniu nie wie, o co chodzi. No to pachnie takim myśleniem zmienionej epoki. Ale język jednak pozostał po tamtej epoce. W wielu instrukcjach, w wielu, nie wiem, umowach, czy w wielu pismach urzędowych, no ten język pozostał. Ile mamy ustaw z roku 1960, 70 i tak dalej. I to pozostało. Trochę wydaje mi się, nie chcę tutaj, mogę się narazić, ale wydaje mi się, że trochę ten język prawniczy też obrósł takimi, już w tej chwili, takimi zawiłościami, że wystarczy spojrzeć na wyroki, załóżmy w sprawach kredytowych, tam w kredyty frankowe i tak dalej. Wszyscy mówią, że jeden sąd wydaje taki wyrok, drugi taki, a sprawa była właściwie bliźniaczo podobna. Nie? Tego się nie da już teraz skleić. To jest kwestia języka, pana zdaniem? Wydaje mi się, że tak, że ta zawiłość, gdybyśmy rozmawiali prosto, no, było to słuszne, nie było słuszne, nie. I tutaj wyrabiamy sobie... Ale to mam dobrą wiadomość. Rzeczywiście instytucje publiczne zaczynają kierować się zasadami prostego języka. Zobaczymy, na ile to będzie skuteczne. No, miejmy nadzieję, że tak. No, wie pan, wydaje mi się, że nawet jeżeli rozmawiamy o jakichś takich warsztatach, tak jak mówię, nie? Które tam mam przyjemność prowadzić, to jeżeli będę mówił, że tu musicie wziąć pod uwagę, że warunki w waszym życiu się zmieniają, to ja tak słuchaj, w 5 godzinie to wie pan, już ma tam, ale jeżeli rzucam na przykład coś takiego, że tam snajper, pach, to ktoś mówi, widziałem ten film, nie? Już ten przykład wydaje mi się łatwiej trafia, czy łatwiej pozostaje w pamięci, że rzeczywiście, kurczę, tak jest w mojej komunikacji, nie? Z drugą osobą. A jeszcze jeżeli kogoś wyciągnę na środek i powiem, proszę, tu jest piłeczka leciutka, proszę rzucić do takiego celu, który jest taki, a za chwilę jest taki,
prosto, nie? Takie sprowadzanie czasami do parteru, tylko że my chętniej sprowadzamy człowieka do parteru, a nie problem do parteru. I to jest kolejny nasz taki problem komunikacyjny. A ja wracam do tej myśli takiej fałszywej z początku rozmowy o 15 godzinach, które poprawiłem na 15 minut, chyba minęło. Także to tyle na dziś. Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. Ciekawe. No dobrze, błędy w komunikacji. Obyśmy się uczyli ich nie popełniać. Pan Wincenty Pipka, były dziennikarz, ekspert do spraw komunikacji, szkoleniowiec, był naszym gościem dzisiaj. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.